lagi ke channel aku. Di sini aku akan membuat slime bersama teman saya. Hai, nama saya Uli. Dan nama saya Vina. Kita di sini akan membuat milky slime. Nah, kalau mau ke tutorialnya langsung, mari kita mulai. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah lem. Kita pakai yang clear glue ya, bisa pakai merek apa aja. Aku pakai Pavinal ya. Iya. Gel pomade. Ini kita pakai gel rambut ya. Pewarna. Kita pakai di sini pakai pewarna warna biru ya. Dan slime activator. Dan alat-alat yang dibutuhkan adalah cup, tempat untuk membuat slime-nya, dan 2 buah pengaduk. Kalau mau ke tutorialnya langsung, mari kita mulai. Pertama-tama masukkan lem Pavinalnya. Ya. Aku pakai setengah ya. Udah ya, tutup kembali. Ya. Lalu kita masukkan gel rambutnya. Sedikit aja ya. Sedikit aja kita ya. Cuma perlu sedikit. Secukupnya aja. Ini ya. Segini. Kita aduk-aduk sampai merata. Iya. Jika kurang bisa tambah lagi. Ini ya. Lalu sudah tercampur dengan rata, kita kasih pewarna makanan. Kita pakai sedikit aja ya. Kamu tuh ini ya, sedikit aja, jangan banyak-banyak, nanti biar warnanya tidak pekat. Gak apa-apa ya warnanya kebanyakan. Tutup kembali supaya tidak tumpah. Lalu aduk kembali sampai merata. Jika sudah seperti ini, kita kasihkan slime activator. Kita pakai 5 tetes. 5 tetes dulu ya. 1, 2, 3, 4, 5. Udah ya. Udah dulu, lalu kita aduk. Ini ya, belum jadi ya. Jadi sudah agak menggumpal sedikit. Nah, kalau kurang kita tambahin slime activator lagi 3 tetes. Secukupnya aja ya, sampai menggumpal. Aduk sampai menggumpal. Terserah mau berapa tetes. Ya. Nah, kita kasih slime activator lagi 2 tetes saja ya. Udah, tetes dulu, lalu aduk-aduk. Ini kurang ya, kita tambah lagi. Aduk sampai merata dan sampai menggumpal. Ini ya guys, sudah agak menggumpal sedikit. Iya, tapi belum semuanya. Iya, ini nanti jadinya nggak lengket tanpa baby oil. Iya guys. Ini ya guys. Dan yang masih begini, kalau kurang kita tambahin slime activator lagi. Iya. 3 tetes, 1, 2, 3. Dah. Lalu kita aduk-aduk kembali. Iya. Aduk-aduknya jangan terlalu keras dulu. Aduk-aduknya jangan terlalu keras ya, nanti tidak mencampur semuanya. Kita tambah lagi. Secukupnya aja ya. Ini belum jadi ya. Ini udah mau reaksi untuk membersihkan wadahnya. Ini ya guys, sudah agak menggumpal sedikit. Ini harus dibersihkan ya wadah-wadahnya. Dengan slime ini. Dengan slime.
nanti dia kecampur kok ya. Kalau jadi, merasa belum jadi ya bisa tambah lagi. bagus ya rambutnya. Ini aku yang bersihin bagian samping-sampingnya. Ini ya, ini agak menggumpal sedikit ya. Sini, begini ya. Iya. Ini. Aduk-aduk hingga merata. Aduk-aduk Terus ya. Lalu tambah lagi jika Lem lengket. applicator. Udah. Secukupnya aja ya. Ini sudah hampir mau jadi. Jangan menggumpal, benar-benar menggumpal ya. Benar-benar menggumpal. Ya, udah benar-benar menggumpal. Ini masih lengket. Iya. Jadi kita Tambahkan Selam activator. Selam egg-nya secukupnya aja ya, 5 tetes. Iya, nanti kalau Jika kurang bisa tambah lagi. tadi kita membuatnya kayak gitu. Aduk lagi sampai merata. Coba kita pegang ya. Oh, ini masih agak sticky. Iya, lengket. Kita harus pegang kecil-kecil ini ya guys. Ini terlalu belum mengeras, masih lengket. Tambah lagi selam activator jika kurang. Lalu aduk-aduk hingga merata. Iya. Pegang. Masih ya guys, kalau tangan kita kotor. Iya guys, tadi kena warna makannya. Coba kita pegang ya guys. Masih lengket. Ini udah lumayan sih nggak lengket, tapi kita mau rendam pakai selam egg ya. Ini juga jangan diaduk ya. Jangan diaduk ya, cuma direndam aja. Direndam aja. Kita tunggu 10 detik. 1 menit cukup bisa. Nah, sudah selesai. Udah, lalu kita aduk. Ini ya, diaduk lagi ya guys. Aduk. Kita harus merata ya. Oh iya, cupnya juga harus itu ya. Harus bersih. Harus bersih dan ada tutupnya Agar nanti dia tidak mengeras. Coba ya kita pegang. Udah tidak lengket lagi ya. Ini kan ada masih kotor-kotor di pengaduknya. Ya, jadi kita mau udah jadi. Ini ya udah jadi ya. Jadinya begini. Jadinya seperti ini. Ini bagus, tapi agak lengket sedikit ya, ya. agak sticky gitu. Karena warnanya kebanyakan jadi lengket. Iya. Ini ya guys. Tuh, Bagus kan? ini coba kita kasih selam activator lagi ya. Ya. Ayo, masukin kasih selam activator lagi. Ya. Ini masih lengket ya, tapi kita mau kasih selam egg. Jangan diaduk ya. Direndam. Cuma diaduk, harus diaduk. Enggak sih. Iya, saya tadi masih. Kita aduk ya. Ntar ya sambil nunggu teman. Selam egg-nya harus banyak ya. Ini kalau nggak banyak bakal jadi lengket terus. Nah, udah diaduk segini, kita tunggu 1 menit ya. Sudah. 1 menit, kita
kita aduk-aduk kembali ya. Ya guys, ini kalau lengket tuh kayak gini. Lengket ya. Jadi harus hati-hati. Harus hati-hati. Nih jadinya. Ya, masih lengket sedikit. Kurang ini. Atau kalian bisa juga dikasih baby oil atau minyak kayu putih, minyak kayak minyak goreng juga bisa. minyak sayur maksudnya. Minyak goreng juga bisa. Ini yang masih lengket sedikit. Nah, ini harus Atau egg-nya taruh di sini terus dimainin. egg-nya ini harus diaduk-aduk. Harus 5 tetes ya supaya banyak. Ini supaya bisa terendam. Ya. Begini. Sudah seperti ini kan jadi agak kenyalan gitu. Ini bakal jadi bagus. Ya sudah guys, ini videonya. Ini ya jadinya hasilnya bagus banget, Soft banget. Mainin. Oke guys, inilah videonya. Jangan lupa klik like dan subscribe di channel kita. Dan aku komen tentang pendapat video ini. Dadah.